Salvete omnes, salvete plurum, ut non nulli dicunt. Hodie est mihi fabula hodierna, sed primo mihi dicendum est, it est apportit me dicere, apportit me explicare. Hodie est dies optimus in Virginia, ubi habito, quia heri in Virginia pluebat minime, sed pluebat nihil hominus, sed hodie sol in caelo iam oritur, et mox in caelo erit, ardens, ardens, et aer erit, erit et, et calidus et crassus. Sed aestas iam apropinquat, ergo est tempus optimum. Bene, ergo, sed quid hodie meo in libello est? Sunt multae fabulae, ut dixi, sed hodie volo vobis fabulam de well is volo vobis fabulam historicam de Roma ipsa de novis inceptis Romae ipsius legere. Bene, ergo, quid ni incipiamus? Romulus Remusque in iodem loco ubi errant expositi urbem condere incaperunt, sed uterque suum nomen urbi novae dare volebat. Uterque, id est Romulus nomen suum dare volebat, et Remus nomen suum dare volebat novae urbis. Urbi. Telling us, id est uterque significat et Romulus et Remus. Itque, orte est inter cives magna discordia. Nam alii Romulo, alii Remo favebant. Dende fratres in montem qui prope erat, ascenderunt. Augurium potentes, sex vultures vidit Remus, sed duodecem Romulus, id est Remus, sex vultures vidit, Romulus, sex bis, duodecem, sex et sex sunt duodecem. Duarcem Romulus vultures videt. Qui propter numerum avium populus regnum dedit. Haec res movet reni invidiam. Qui novos muros contemnere incepit. Hisne inquit tutus erit populus, et murum insolenter transilluit. Tum Romulus ira motus fratrem rastro nacavit. Rastrum est instrumentum rusticum, ergo nacavit fratrem Romulus utens rastro. Quo facto regnum solus tenebat Romulus, ut omnes bene scimus. Fabula historica, aut mythologica, est fabula horribilis, sed brevis. Nunc, est tempus valedicendi, ergo, valete omnes.